chini Tiprasa thwinaini nukhungno nahorwi ba borokni mokol muitwino naiwi ang isi tongmanliya. Ani bagwi video ma khaikha. Ani kok samarok chaya tongkhe nakarjak baidi. To Sukanto tangwi guli khai. Tani guli khai. Bo si kok khe asol. Jephano wngthwng, kaisa nwng constable se. Kaisa nwng constable se, nwng tani guli khaini nang. Kaisa nwng constable se, tangwi nwng guli khaini nang, bo si kok khe. Khoroksa जिम्मेवार होता है एक senior officer, assistant commandant या कमांडेंट या कंपनी कमांडर होता है, वो उसमें एक जिम्मेवारी होता है। जो अपने जवान को, अपने जवान हथियारबंद टोली को कैसे ड्यूटी भरना है, कैसे छुट्टी छोड़ना है, कुछ उनके लिए भी एक जिम्मेवारी होता है। हाँ? अगर तू साला इतना भी तू सहन नहीं कर सकते, तो साला डिपार्टमेंट में क्यों घुसे? भर्ती के टाइम तुम साला तुम को पीओपी में के टाइम, पीओपी में तुम क्यों कसम खाए? जहाँ भी भेजोगे वहाँ जाएगा। तो ये जल्दी से जल्दी कार्रवाई कीजिए सरकार, नहीं तो तिपरासा के लोग जमातिया होदा हो, तिपरासा में उसको हैंड ओवर कर दीजिएगा। तो हम उसको कैसे करेगा, हम तरीका जानते हैं। तो उसको ऐसे करूँगा ना, ऐसे करूँगा, कुकरी से काटूंगा, पैर से लेकर सर तक 1 इंच, 1 इंच करके काटूंगा साला। कोई नहीं काटूंगा, मैं काटूंगा, आके मैं काटूंगा, त्रिपुरा में आके मैं काटूंगा। इस साला गद्दारी साला, जिस डिपार्टमेंट का साला नमक खा के साला बीवी बच्चा पाला तूने, और इसी गद्दारी को नमक खा के साला गोली चलाने का और तूने कसम तोड़ा साला। उसके डिपार्टमेंट से भी साला कड़ी से कड़ी सजा होना चाहिए। और डिपार्टमेंट को मैं बताना चाहता हूँ कि टीएसआर डिपार्टमेंट को बताना चाहता हूँ कि आप लोगों को, आप लोग भी इस आवाज़ उठाना चाहिए कि उसको डिपार्टमेंट से गद्दारी किया तो उसको सजा मिलना चाहिए, वही फांसी, वही फांसी। हमको कोई नहीं, कुछ नहीं चाहिए, हमको फांसी चाहिए तिपरासा लोगों को, बस फांसी मतलब फांसी। Tei chini Tiprasa rokno bo ang koio, chini Tiprasa rokno ang koio je hingbotok hinglaio, rally khailaio, dwk paikha hwnkhe haino siring siring. Takni omo haiya. Kainwi kaitha je chini, kainwi kaitha je ang sima joktwi je bastobo takni 2021 ni bisingo je chini o gotemani, chini bukhuk Aloni Soki Jamatia mela naithangwi gengrep khaijakmani. Bono bo ma tisanai, bono bo ma tisanai, bono bo phansi ma rwnai, tei Sukanto no bo phansi ma rwnai. To Tiprasa no bo ang koina muchugo, Tiprasa rokno ang koina muchugo, kwtal kwtal o kisa masa ko himbotok hinlai khe siring khe paina abo tei wngchaya, abo tei wngchaya. Chwng hakhe khaima bangwi no ko chini Tiprasa borok rok norom sijago. Borok bo sai tongo ta kwtal kwtal o kisa kisa wngnai, himbotok hinlainai, rally khainai, justice sanai, kwcham wng thangkha hwnkhe, dwk thangkha hwnkhe borok haino siring siring painai. Bono ko kisa masa methena nanai bas kok kwchang sawi. Abo baiya, abo baiya. Omo se sobse chini norom, sobse chwng komjor nukjakmani obo se. Chwng komjor nukjaya tabok. Chwng jotono justice ni bagwi himbotok hindi je maya sak rally choli lainai, rally cholinai, ang bo phai tongo, ang bo phai tongo, ang bo himbotok him phainai, je maya sak. Hwnkhe borokni sorkar, borokni sorkar, borokni ko, tamo hwnai? Sorkarni bisingtwi ko justice rwmaya khe chini Tiprasani yago hand over khai rwdi. Chwng bahai khe khainai, bahai khe khaya, chwng kaham ma khe saimano, obo sio, ibo khaini bo rwngo hai se. Chini aro yaphai rwdi. Dukho nango, chini Tiprasa rok belai kwpal hamya, chini Tiprasa rok belai kwpal hamya, dukho nango, belai khe mokolni muktwi yoro ang. Haini bagwi Tiprasa rok joto thansa wngdi. Joto thansa wng sidi, buchi sidi. Are nwng tangwi walaisa, nwng senior odhikar, officer odhikar, rank dhari odhikar bai nwng tani walai nang? Nwng tani walai, kaisa nwng constable se, nwng kaisa constable se, nwng boni kok se khnana nangmani. Ha? Are, bo kaisa de ko desh o ba, state o ba, rajyo o ba ko silai twi duty khai tongkha ba. Tei rok khe khaiya. Ha? Nwng as tei rok khe khaiya. Ha? Nwng aswk si, aswk si, nwng adjustment khaini rwngya hwnkhe tangwi nwng silai twisa hai se. Nwng tani bharti wng uj department o. हाँ? मैं सीखा, तो साला ये नौकरी करने के लिए क्यों आया यहाँ? हाँ? Ang twma khe kok sasinai pals thaksu ang. Omo hai borok rokno nuk nugwi chini justice si maikha olono Soki Jamatia ni bagwi. Bo se haini hai gote phikha. Chini Biswajit Debbarma ni bagwi chwng justice maikho. Haini kwbangma rape khai butharjakha, guli kai ko butharjakha sal kwthang kwthang. डंडा से मार मार के साला हत्या किया है, मर्डर किया है, उसका जस्टिस अभी तक मिला नहीं है। फिर साला अभी तिपरासा सीनियर अधिकारी को तुम लोगों ने साला सुकांतो जैसा आदमी ने साला गोली कर मर्डर किया था, तो उसके जस्टिस हमको चाहिए, उसके जस्टिस मतलब फांसी, फांसी मतलब फांसी। Tei Tiprasa rokno omono koina muchugo thansa wngdi, justice maya sak no hingbatok rally ma khailainai, choba ma cholelainai, choba ma cholelainai, hai bade borok chwngno norom nugo, teibo norom nugo, borok omo hai ma khaimang tongnai. Kha hwnkhe borok chwngno teibo khainai bobishoto, bobishoto khainai, haini bagwi chwng thansa manai, uko oboro justice chwng mananai, mananai. Jotono khulumkha, hambai, Tiprasa ayuk lokthung.